Ništa ne čekaš. To! A dobro, ali ne ono dan. Ne, odmah ti da. Vidiš ništa je. Znači još dobro, prije si Prođi! To unutra, Jovane! Evo, levo, probaj levo. Gdje ćeš više? A Jovane! Jovane! Ej! Da. Može! Leđa! Ej, za leđa igraš, bravo! Ajmo da uhvatimo jednu, ajmo. Đorđe! Ajmo da skočimo, bre! A kako mu je to video? Dobro. Joco, priđi mu bliže kad već ne otvaraš da primiš loptu, bre. Još unutra uđi, tako je, nemoj da pusti. Ajmo, Alisa. Joco, priđi mu, Jovane! Ispod para. Mislim ono, u paru, ali... Ne, dole ispod neđe ono. To! Sad je daj. Bravo, Torke! Sile! Pogledaš u dešvavu! Aj, mora tako! Svako mu voliju. Ajde, Cer! Cer! Ajde, može, ajde! Bravo, Torke! Aj, bre! Bojane! Pa primi! Eto, Simke! Kako to je? Evo ga! Evo, još jedan! Još! Stisni ih još! Mirno, Mika! Mirno, Mika, sam si! Bravo! Imaš ga! Bravo! Samo malo spusti, dobar, odlično, samo malo je spusti. Sve u redu. Vidiš da može? Ajde igraj malo, Žile, stao si! Sve si to stegla. Pa u go, Babiću, pa nisi obrambeni igrač, sine! Babiću! To! Ajmo, laki je igrao Andrej, bre. Tako je. Moraš da se... Ne čekaj, Andrej. Bravo! Bravo, još jedan! Joco, dođi vamo, sudija izbog! Dođi me vamo! Bravo, plavi! Što sam te dovela, da ne vidiš? Ajde. Što nije moguće, ovo ne gledaš kako ti daje loptu, ti kuda sam drvo zasadio. Kako može? Ti stoliš i gledaš kako ti daje gol.
No neće, da će još golova, ja mislim. Ajmo Mika, jedemo Miša. Mika! Ajmo Zid, ajmo Zid! Ušeći ovdje, možda ti ovdje. Pa levo, deček, da, unutra, ej. Prema golu, vidi, kod sudije. Znači ovdje, brže bre! Dobro što. Aleksa, ajmo da pogodim, Aleksa.